Beloq belah leq senggigi, pupaq eat nyeken bekembang, ero ateng kangenang diriq sing keengat berayen dengan. Yuning kanak bajang. Mun kepait nyelam nyelili, peraq dilah ndeq neman wayen. Muk bedait dalem ipi penoq tipah siq aiq mate. Demen atasan stop, ape boyaq tao? Yaq boyaq surge unin gorong ke. Ni jaq surge namaq mepe ni. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, pelinggih tiang saq jari panjak Deside Allah Taala. Umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam araq entat teperinget isiq Neneq. Saq kedue, araq entat tepesilaq isiq Neneq. Saq ketelu, araq entat tempuh isiq Neneq. Saq keempat, araq entat tetegur siq Neneq. Nah, jari entah saq teperinget, tepesilaq, tetempuh, tetegur niki adet saq wikan. Pelinggih tiang niki saq pegawean 24 jam. Nggih. Dalam sejelo semalam niki ada saja, apakah nyeke teperinget, apakah nyeke tetegur, apakah nyeke tetempuh, apakah nyeke tepesilaq. Nah, iye ampun perlu ngaji. Nggih. Ha, jari ndeq tape sekedar taq melinggih-linggih buang-buang waktu, Bapak Ibu. Siq mele tetaon adet taon gamaq diriq. Sengaq manik Rasul, "Man arofa nafsahu faqad arofa robbahu." Sai-sai taon diriq, baruq ne taon Neneq. Lamun ndeq man taon diriq, ndeq teman ye kenal Allah. Araq pire entat teperinget siq Neneq, Bapak? Araq due. Pire entat tempuh, pire entat tepesilaq? Araq telu entat tepesilaq siq Neneq. Pire entat tempuh? Araq empat. Pire entat tetegur? Terlalu banyak teguran-teguran Allah ojok pelungguh tiang, baik secara pribadi entat tetegur maupun secara kapah, secara umum. Pire entat, napi niki, teperinget siq Neneq? Araq due, Ibu. Entat teperinget araq due. Embe saq due? Saq beruni dait saq ndeq beruni. Yat kembe tetegur siq Neneq? Sengaq pelungguh tiang, Bapak Ibu, ndeq sekeq alam tao tiang irup. Araq lime alam tao tiang irup, Bapak. Lime alam yat laiq, pelungguh tiang jari panjak Allah. Mbe alam pertame? Alam malakut aranne. Alam malakut. Gare-gare bedait inaqun, saq dait amaqun. Inaqun, amaqun. Dengan toaq laeq ye memaran niki, Bapak. Nggih. Laguq dengan toaq laeq anuq belok laguq penter. Manusie mangkin ye lueq penter laguq, mbe ampoq matur dengan toaq laeq ye belok laguq penter, jarang araq lalo ngaji. Jarang araq lalo sekolah dengan toaq laeq. Laguq lamun dengan toaq laeq, araq sekali tebaraq siq dengan alim, oh ni jaq nding kanggo, jangke mati tetep buntul kene ni kanggo. Lamun bebase tuan guru, ni haram, jangke mati tetep buntul haram. Ye tindih dengan toaq isiq hukum. Ha. Nggih? Sekali tebaraq kene ndeq kanggo, tetep ndeq kanggo. Niki dengan toaq laeq. Belok laguq penter. Mangkin manusie lueq penter. Amerika ni lalo kuliah. Jerman ni lalo sekolah. Australia lalo studi banding, Bapak, jangke 3 meter titel. Ndeq tao sebut titel lueq lalo. Laguq belok. Mbe kenen belok? Laeq ente jual bangket siq papuq ne. Tao nen bait ne. Melawan dengan perkare, Bapak. Mbe bukti papuq kau bejual laeq? Sai jari saksin, mbe kuitansin, melawan dengan perkara juk pengadilan. Tepemenang siq pengadilan, Bapak. Napi manik Rasul, "Man zulima qida shibrin minal ardi." Sai-sai bani bait tanaq dengan araq seberas tindoq. Sai-sai zolimi tanaq dengan araq seberas tindoq. Tuwika min sab'ina aradin, wajib naq tepekalung siq pituq lapis dunie lemaq jelo kiamat. Araq seberas tindoq, ye lebih tanaq dengan mangkin. Apalagi naq jangke semeter, lebih-lebih sare. Niki terjadi leq tanaq pelalang, Bapak. Pelalang kebun, pelalang bangket, pelalang leah, bilang minggun berobah tolambahan. Ya Allah, uiq ni tolambahan. Lemaq wah juluan naq lain malik, Bapak. Araq seberas tindoq, ye lebih tanaq dengan ye zolimi, wajib taq tepekalung siq pituq lapis dunie lemaq jelo kiamat. Ya. Inaun. Ape kenen inaq, Ibu? Ibu? Ape kenen inaq? Aneh, Ibu. Eh, kebelok. Dengan toaq laeq maran. Base Arab niki, Bu. Amaun. Ape kenen amaq? Bapak unin malik. Nah, ye ampun perlu ngaji. Paling solah jaq ngaji doang. Niki base Arab, Ibu. Nggih anu belok dengan toaq laeq laguq nu penter. Inaun, ape kenen inaq? Bejana. Wadah. Lamun base Muntung Teker, takaq. Nggih. Inaun, takaq. Amaun, aiq. Maun, aiq. Inaun, takaq. Amaun, aiq. Inaq taoq takaq, aiq amaq. Ya, tetu na tendeq. Mun ndaraq inaq mbe tomaq takaq aiq, Bapak. Nah, inaq niki taoq takaq aiq, ah. Amaq menghasilkan spermatozoon. Inaq menghasilkan ovum. Apabila spermatozoon bertemu dengan ovum, terjadi pembuahan. Nah, teproses si neneq. 40 jelo jari aiq, 40 jelo jari daraq, 40 jelo jari daging bercampur kulit. Nah, nggih. Ye ampun teperinget siq Allah Taala, Bapak Ibu, sengaq pelungguh tiang araq lime alam yat laeq. Alam pertama, alam malakut. Alam kedua, alam rahim. Alam ketiga, alam dunia. Alam keempat, alam barzah. Alam kelima, alam akhir. Pire taun leq alam rahim? Ibu, basen Imam Syafi'i, paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Paling konteq. Nggih. Paling belo entan dengan nine betian 4 taun. Nggih. Imam Syafi'i 4 taun tebetianan. Niki jari anu niki, jari anu napi niki, bahan renungan. Araq hadis napi, araq kadus hadir niki. Ha, jari, ye jari pegangan Pak Kadus nggih, sai taoq lemaq lat kecolongan. Karena kadus itu ujung tombak dari masyarakat yang selalu berkecimpung dengan terutama yang namanya nikah. Nggih. Paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Paling belo entan dengan nine betian 4 taun. Biase dengan nine betian 9 bulan 10 je, timbul soal. A beberaian kance B. Saking seneng, saking cinta A pacaran dengan B, wah, betaunan beberaian, saking ndeqn bau pisah, akhirnya terjadi hal-hal yang tidak dibolehkan dalam agama. A tecobaq bulan Januari, langsung jari. Februari ketagihan. Maret kenyampuan. Maret, Maret. April tedait. Beur gobok. Akhir betikah. Mei, Juni, Juli, Agustus, September, nganak. Ah, sai pianak, anak amaq atau anak inaq? Jawab. Sai pianak niki, Bapak? Anak inaq atau anak amaq? No, amaq. Coba endeng unin tiang, Ibu. Coba endeng. Paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Paling belo entan dengan nine betian 4 tahun. Biase dengan nine betian 9 bulan 10 jelo. Timbul soal, A beberayan kance B. Saling sangat cinta mencintai, akhirnya terjadi satu hal yang tidak dibenarkan dalam agama. Januari tecobaq, langsung jari. Februari ketagihan, malik kene. Maret kenyampuan, April tedait. Beur gobok, betikah, Bapak. Mei, Juni, Juli, Agustus, September, nganak. Ah, sai pianak? Inaq atau amaq? Amaq atau inaq? Inaq nggih. Ya, sepakat anak inaq nggih. Nah, ini protes tiang, pelinggih sami base kena anak inaq. Jari anak inaq. Buatan yaq lahir niki nine. Mulai maq lalon merariq mbe taoq wali. Oh, amaq unin. Baruq anak inaq. Mbe taoq wali? Hakim. Mu amaq seno keberatan, Bapak. Sai-sai yaq paran ndeq anak ke yaq galah anak. Saya tidak terima uni. Muq tepesilat ngawinang, Bapak. Nggih? Muq cemoh lalo hadir ngawinang sengaq keluiq bebek tegorok. Manok keluiq tegorok, muq lalot hadir lalo ngawinang. Antum syuhada'ullahu fil ardi. Selapuq saq hadir dalam acara perkawinan itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai saq hadir dalam acara perkawinan niki selapuq telaknat siq Neneq. Oh, berbicara kata laknat bahasa Bapak. La nikahan illa biwaliyin wa syahidain. Tidak sah akad nikah kalau tidak ada wali dan paling sedikit dua orang saksi. Nah, baru tidak sah akad nikah kalau tidak ada wali. Saq baruq niki ndeqn wali. Sengaq napi? Ndeqn anak amaq, anak inaq. Iya, awinan niki terutama batur bajang. Jangan sekedar memperhatikan kenikmatan yang sesaat itu. Dendeq sekedar lampiasang nafsu kenikmatan yang hanya 10-15 menit. Tetapi lihatlah akibat ke belakang, jangke pituq keturunan lain side langsung. Anak-anak jadah, bayi-bayi haram, baloq-baloq zine, embiq, keletiq, toker, goner, pituq keturunan lain side. Nggih? Dendeq sekedar melampiaskan nafsu ya sesaat yang begitu nikmat, tetapi pituq keturunan lain side. Napi manik Rasul, nikahilah wanita itu li nasabiha, li jamaliha, li maliha, li diniha. Boyaq sai jari seninem seno, calon seninem seno, pertame nasab teleq. Keturunan. Lamun naraq taon sede, ndeqn cocok. Untuk itu batur bajang terutama dengan nine, jaga gati yang namanya kehormatan. Sengaq mangkin ye lueq laloq dengan nine ndeqman betikah wantaq betian. Ndeqman merariq, wantang anak kalah-kalah bawi baso. Ye ampun teperingat siq Allah Taala. Pire entan teperingat? Due macem. Mbe saq due? Saq beruni dait saq ndeq beruni. Napi saq beruni? Al-Qur'an. Saq ndeq beruni, mate. Dalam Al-Qur'an, napi manik Allah? "Fattaqud dunya wattaqun nisa." Onyaq-onyaq leq bawon dunie, onyaq-onyaq leq dengan nine. Ye ampun dengan nine, wa yajibu alal mar'ati, manik Rasul. Wajib hukum atas dengan nine, lamun wah baleq adin tetumbuk selapuq awak. Nggih? Enggak, kanggo senggitan dengan nine, mue dait ime. Karena jaminan dari Allah, aset dengan nine bapak batur bajang, lamun wah solah muen, lamun wah solah imen, insya Allah salainan yang solah selapuq. Ndeqn perlu senggitan empung betis dengan nine. Ndeqn perlu senggitan betek kelelek. Laguq sing entak nyerotet jari dengan nine. Bepakean peletet julu, peletet muri. Ketat bawaq, ketat atas, bejuring julu, bejuring muri, murun tekal keluiq anisi. Mau nyanton lengkok, mau nyanton muntung, ndeq taq kepusaq-pusaq, mau taon Papa Sidratil Muntaha. Subhanallah. Nggih. Nah, iye awinan niki Bapak Ibu, peringetan leq Allah Taala, araq due saq beruni, Al-Qur'an. Ad-dunya la'ibun, manik Allah. Dunia itu permainan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kehidupan dunia permainan, senda gurau, tipu daya, fata morgana, dan masih banyak ayat-ayat yang lain memperingatkan kepelungguh tiang bahwa irup leq dunie niki araq seberaq gati. Araq peringetan saq ndeq beruni. Apa itu? Mati. Nggih. Napi manik Allah, "Kullu nafsin zaiqatul maut." Setiap saq benyawe seno pasti naq dait idap rasan saq aran mati. Laguq mati niki Bapak Ibu, araq saq bejulu, araq saq muri. Saq bejulu mati berarti wah bih jatah irup ni leq Neneq. Wah bih kontrak ni leq Neneq. Saq ndeqman marantan pelungguh tiang, mangkin Bapak, merupakan kesempatan emas diberikan oleh Allah. Wah, untuk mempersiapkan diri, menambah sebanyak-banyaknya sangu yang akan kita bawa menuju ke alam keempat, alam bar, yat boyaq sa, napi basen Al-Maghfurlah Kiai Haji Zainuddin Abdul Majid Maulana Syekh. Pataq tenggung pare balit, bawaq edang taoq kendole. Mut betedung beguru ngaji, mut berendang tame surge. Piaq kapal siq kayuq jati, kayuq bengkel leq balen pekat. Piaq amal gati-gati, jari bekel leq akhirat. Mut belayang leq tembere, kelah lante leq tengaq peken. Mut sembahyang ndeqne mele, lemaq mate taoqne nyesel. Dongaq bintang leq sedin pesisi, bintang Lombok leq Sambelie. Cobaq timbang leq dalem ipi, ite mondok leq bawon dunie. No. Ibu? Piaq kapal siq kayuq jati, kayuq bengkel leq balen pekat. Piaq amal gati-gati, jari bekel leq akhirat. Mbe totaq piaq amal, enggaq-enggaq totaq temanikang beramal siq Neneq Bapak. Leq lime alam baruq, alam malakut, alam rahim, alam dunia, alam barzah, alam akhirat, enggak-enggak entuk temanikang. Pacu-pacu gawe amal, eleq nyeket saq irup leq bawon dunia. Ndeq naraq dengan yaq teperentah sembahyang leq dalem kubur, batur bajang. Ndeq naraq dengan teperentah ngaji lemaq leq jelo kiamat, Bapak. Mangkin entuk temanikang pacu ngaji, pacu sembahyang, nyeket saq araq leq bawon dunia. Pataq tenggung pari bali. Bawaq edang toq kendule. Mut betedung beguru ngaji, mut berendang tame surge. Apa artinya, Bapak Ibu? Embe-embe taoq pengajian. Lamun araq waktu, araq kesempatan, silaq mumpung saq masih nyelekit nyawe teleq ah. Berembe-rembe kejaoq, lamun araq sempat jaq hadiri, tempuh Bapak. Laguq lueq entuk peraye, Ibu. Wah jari cepoq nelampaq ngaji, wah pasang kerudung, wah pasang kecopong. Demen dateng masjid, ndiq ie tuan gurung ke. Ndiq ie tuan gurung kuni, subhanallah. Mun paran tuan guru ni doang paling solah anu. Mun paran guru nie doang paling kenan, mun tuan guru saq lain jari salaq doang. Araq semene model. Nggih. Ha. Ndiq ie tuan guru. Unzur ma qala, wala tanzur man qala. Pepatah mengatakan demikian. Teleq unin, teleq saq mun sampeang, dendeq teleq saq beruni. Dendeq teleq saq sai saq nyampeang. Timaq sugul leq buit manok, laguq teloq joret tanah. Sugul leq buit bupati, Haji Fatahul Bahri, anu kuning bais keteh. Buit manok langan sugul Bapak, laguq teloq. Belok mudi joret kan. Nggih. Buit bupati langan sugul Bapak, anu kuning bais. Kenjaq maq tebing tai. Ye kene, mut betedung beguru ngaji, mut berendang tame surge. Artinya, mari kita kukuhkan ukhuwah Islamiyah. Karena dengan kita teguhkan ukhuwah Islamiyah, maka Islam ini akan jaya sesuai janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq mangkin berembe tetaq ini jaya, berembe tetaq ini maju jari dengan Islam, Bapak. Nggih. Beda mut peleq kadus, ndeq saling kewaq. Beda mun peleq bupati, ndeq saling tukaq. Beda ruen kelambin, kembeq ndeq lalo betukaq, leq gubuk entok dengan mati, Bapak. Kembeq ndeq betukaq, ndeq pade ruen kelambin, kuni. Mun paran kelambi seragam ni doang paling kena nase, krek, kuni tiang. Berembe-rembe tamaq beseragam solah mangkin, Bapak. Tuh dalem kubur, tamaq teketua. Wa man ikhwanuka, sai jari semeton? Apun taq bejawab? Muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, kulluhum ikhwani. Selapuq dengan Islam saq mame, selapuq dengan Islam saq nine, ie semeton kaji. Mu kire-kire taon taq bejawab kene meno. Bane maq bejawab kene muslimin muslimat kulluhum ikhwani, sementare eleq gubuk lueq ndeq saling kewaq. Ibu? Araq ndeq saling kewaq niki? Astagfirullahalazim. Araq. Jika apa tapi ang nuzul Quran meno, Bapak? Lamun masih araq ndeq bekewaq, ndeq naraq kenen pelungguh tiang yaq gaweq puase, yaq melelah-lelah doang, Bapak Ibu, lamun te ndeq saling ke. Subhanallah, saq ndeq kewaq mentoaqan entan araq. Araq ndeq kewaq mentoaqan? Araq. La ilaha illallah. Ibu, semelaloq ndeq kewaq mentoaq. Mun ndeq naraq mentoaq mbe to made semame. Araq ndeq kewaq mentoaq niki, Bapak? Coba pikir. Lamun ndeq naraq mentoaq, mun mbe to made senine? Nggih? Inaq amaq jaq ndeq kewaqan, anak dengan jaq mun kuku kongoqan. Subhanallah. Jari ndeq naraq kene yaq puase sembahyang lamun ndeq saling kewaq. Araq saq ndeq kewaq semame entan endah. Araq ndeq kewaq semame niki, Bu? Eh, araq doang. Ibu, araq ento peraye ndeq kewaq semame 3 taun. Laguq nganak bilang bulan. Baru minta nolih bae. Ndeq bekewaq kance semame. Laguq nganak bilang bulan, Bapak. Berarti saq biwih haq bawaq doang ndeq anu. Biwih atas sejak ndeq bekewaq, haq bawaq aja tetep. Nah, jari ie ampun teperinget siq Allah Taala dengan saq ndeq beruni mati. Mati niki, Bapak Ibu, ndeq sunat, wajib percaya dah, ya dait. Dengan mati niki, Bapak Ibu, araq saq aget mati. Araq saq nyesel mati. Ie ampun teperinget siq Neneq dalem Al-Qur'an, napi manik Allah, "Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula." Tepati onem saq bejanji, manik Allah dalem Al-Qur'an. Setiap perjanjian akan diminta pertanggungjawaban. Sai kance bejanji, piran te bejanji, embe taoq bejanji, ape unin bejanji niki. Sai kance bejanji, Allah. Embe taoq bejanji, dalem tian inaq te. Piran bejanji, nyeke saq berumur 4 bulan. Ape unin bejanji, demit berumur 4 bulan, Ibu, paling julun monyan leq dalem tian inaq mate. Napi manik Allah, "Eh, manusie, yaq kebim singgaq due mate." Nah, ie pun lemaq lamun mate, paling julun loas mate, Bapak. Nggih, paling julun monyan leq dalem tian inaq mate. Sengaq ie tekuluq paling julun sine. Eh, mate, eh, manusie, kebim singgaq mate, nani manik Allah. Sanggup yaq kadu kawih mate mbe entan saq perentah lemaq leq bawon dunie? Bejawab pelungguh tiang. Onit saq bejawab, tekoloq siq Neneq dalem Al-Qur'an, adit saq ndeq lupaq iliq entan saq bejanji. Sanggup yaq kadu kawih mate mbe entan saq perentah lemaq leq bawon dunie? Bejawab langsung. Napi onit bejawab? "Alastu bi rabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Pelungguh de kaji Tuhan, kaji Allah, kaji siap yaq singgaq mate napi entan saq perentah kaji lemaq leq dunie. Begitu lahir ke dunia, lueq jari dengan munafik. Napi manik Rasul, sai-sai kadu mate leq empat taoq, ndeq naraq kancen pade kebeleq pahale. Lamun taq kadu penenteng leq empat taoq. Mbe saq empat taoq, batur bajang? Pertama, melihat tulisan Al-Qur'an. Sai-sai bace Qur'an sambil enteleq due kali lipet mauq pahale. Nggih. Pertame, pahale saq bacen. Kedue, pahale saq teleq tulisan Al-Qur'an. Kedue, melihat Ka'bah saq to leq dalem Masjidil Haram. Napi manik Rasul, sai-sai sembahyang leq Masjidil Haram serekaat, pade pahale maraq dengan sembahyang 100.000 rekaat leq masjid, muntung tekir. Berarti sekali sembahyang Zohor leq Masjidil Haram, Ibu, maraq pahale dengan sembahyang 400.000 rekaat leq masjid-masjid saq lain. Kembeq beleq lalo mauq pahale? Karena di dalam Masjidil Haram itu ada Ka'bah. Lamun taq kadu penenteng, pertame neleq tulisan Al-Qur'an. Kedue, melihat Ka'bah. Ketiga, melihat kedua wajah orang tua. Napi manik Rasul, sai-sai sekedar teleq ruen wajah inaq, sekedar maq buye wajah amaq, bih gugur dose bande kanak senu. Baruq sekedar teleq inaq. Ndeq teman yaq peseneng inaq, batur bajang. Ndeq teman yaq runguq amaq. Baruq main teleq doang, wah bih gugur dose bande. Aget, manik Rasul. Dengan jangke toaq masih tetunggu siq inaq amaq. Saq aran inaq amaq batur bajang mbe teparan azimat saq paling toq masih toaqan inaq amaq. Laguq napi terjadi mangkin to peraye Bapak Ibu, lamun dengan toaqan sugih anak kalah-kalah datu. Laguq lamun anak sugih mangkin dengan toaq maraq pembantu. Tetu atau ndeq? No. Nggih. Lamun dengan toaqan sugih, anak kalah-kalah datu. Inaq, amaq, beliang montor. Mun ndeq tebeliang montor nyenger telah. Inaq, beliang HP. Mun ndeq tebeliang HP, ndeq mele sekolah kanak mangkin. Inaq beliang pulsa, amaq beliang kuota. Mun ndeq tebeliang pulsa nyenger ndeq mele mangan. Ndeq teleq gamaq ruen amaq, bilang-bilang ngebuk ton momot antih penumpang jari tukang ojek. Ndeq teleq ruen inaq, bilang bangket dengan ton nongkik jeloq gigin jari tukang nuwung, tukang merampek. Laguq anak kan mangkin sombong-sombong leciq HP dalem kamar, saling SMS kance berayen. "Bang, SMS siapa ini, Bang?" Subhanallah. Nggih. Iya ampun batur bajang, teperinget siq dengan toaq laeq. Napi unin dengan toaq laeq? Siwaq bulan 10 jelo leq dalem tian inaq. Siwaq bulan 10 jelo leq dalem tian inaq. Enget gamaq semeton jari, andaq piwal mun semeton leq Pangeran. Iye, unin teperinget. Laguq kanak mangkin siapa endeng unin? Nggih. Ndeq gemes dengah-dengah amen unin peringetan. Sehingge lamun dengan toaqan sugih, anak kalah-kalah datu. Laguq lamun anak sugih mangkin ibu, dengan toaq maraq pembantu. Mun ndeqman beroas, mun ndeqman mopoq, ndeqman nyapu, ndeqman tebeng ngupi siq menantu. Mun ndeqman dengah bai, ndeqman pandi bai, ndeqman petindoq bai, ndeqman tebeng nyampah siq menantu. Kaye papuq. Niki banyak terjadi mangkin, Bapak. Nggih. Sementara manik Rasul batur bajang, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Surge seno to leq bawaq lampak naen inaq taoq. Ape kenen? Siq saking becat tetiaq mauq tame surge. Artinya, lamun taq peseneng aran aten inaq, lamun taq pebahagie ruen aten amaq, maka anuq baq rapet galuq aran surge seno to leq bawaq lampak laen inaq. Araq guru agame to leq peraye, Bapak. Mun bukaq hadis Nabi saq niki, anak-anak saq munajah kanak SD kelas 4. Nggih. Saq munajah SD kelas 4. Anak-anak, sabda Rasulullah, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Artinya, surga itu berada di bawah telapak kaki ibu. Teng, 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 teng. Oh, ini bel sekolah, Bapak. Bubar kanak terus. Ndeqman tejelasang siq guru ape kenen surge leq bawaq lampak laen inaq. Sugul mengkedeq. Nggih. Ha. Mun sekeq kanak jaq ndeqn mele sekolah, sugul mengkedeq. Mun pikirang, anu gaq rapet gati to surge ni, surge seno. To leq bawaq lampak naen inaq karan taoqn. Muq jero mati mele noleq. Teng, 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 tame malik. Ndeqn khusyuk ikuti pelajaran. Teng, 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 ngoleq. Meh, demak ketasen. Mun pelai. "Assalamualaikum, Idoq." Muni leq jaoq. Inaq kenyeken bontek-kontek bejait. Nggih. "Assalamualaikum, Inaq." Oh, ne. "Waalaikumsalam, Tante." "Oleq, mana karuan, aneh. Bukaq kelambi metu seragam, mangan. Wah, kesaji nasi wah araq tu dalem pawon." Ndeq kaq mangan jelo inaq, yaq besalam, mun sawut tas. Mun demaki meninaq. Mun besalam, mun seruk, mun bandel, mun balik, mun belah. Deme ninggas, malik demak nain inaq. An boyaq surge. Aran yurin tejelasan siq guru, surge senu tole bawaq lampaq nain inaq. Mun balik nain inaq. Ah, ni ndaraq menurun surge. Sang anu pelih, unin jelasan siq guru senu, coba atasan sekediq. Mun songklip malik betis inaq. Ape boyaq tu tati? Seri atas, ndaraq ruen surge leq betis. Sang atasan taoq unin malik. Mun keles simpung inaq. Ndaraq teleq. Demen atasan stop, ape boyaq tao? Yaq boyaq surge unin gorong ke. Ni jaq surge namaq mepe ni. Nah, ni jaq surge namaq mepe. Jadi perlu penjelasan. Apapun yang kita baca perlu penjelasan. Nah, iye ampun tepentunang Al-Quran. Nggih. Untuk Al-Quran itu, nama lain dari Al-Quran adalah, napi niki anu lueq aran Quran, Bapak? Al-Quran, Al-Huda, Al-Bayan, Az-Zikra, nggih? Asy-Syifa, macem aran Al-Quran. Az-Zikra, pengingat. Al-Bayan, penjelasan. Nggih, perlu kita jelaskan napi ayat-ayat ape kene tepentunang ayat-ayat suci Al-Quran. Ibu, mance taq tepentunang Al-Quran siq Neneq. Sai jari jauq wahyu, Ibu? Bapak sai jari tugas malaikat jauq wahyu? Jibril membawa wahyu. Ayo, ni dengan toaq lain, nggih. Jadi malaikat Jibril niki, Bapak, tugasnya, fungsinya menyampaikan wahyu kepada Nabi dan, nah, sebelum Al-Quran diturunkan oleh Allah, malaikat Jibril sai yaq jauq manik Neneq berupa wahyu, berupa Al-Quran, nggih, sendeqman bedait Nabi Muhammad kance malaikat Jibril, tepedait juluq malaikat Jibril kance Nabi Muhammad lewat ipi. Beripi juluq Nabi Muhammad. Sementare Nabi Muhammad wan taq wikan saq aran malaikat Jibril tugasnya menjauq wahyu, wahyu. Cuma mengenal nama laguq ndeqman taon ruen wajah. Wan taq taon aran malaikat Jibril. Laguq ruen malaikat Jibril ndeqman taon kembeq, ndeqman nentun wahyu. Wahyu yang pertama kali diturunkan oleh Allah surat Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kembeq lime ayat tepentun juluq, sengaq isi Quran saq 13 juz 114 surat 6666 ayat, isi pokok araq lime. Muq taoq temanikang memace siq Allah Taala araq lime. Alam saq yat laiq araq lime. Ie ampun pelungguh tiang, lamun lahir leq dalem tian inaq, pasti nangis. Ndeq naraq kanak demen lahir mun keleleq, Bapak. Araq uwah dedengah. Kanak demen lahir mun hihihihihi. At kemelasi inaq jari. Pasti demen nangis, aeq, aeq, aeq. Kembeq nangis, araq lime mun tangis siq bebeaq saq baruq lahir jok bawon dunie. Nah, tepedait Nabi Muhammad juluq kance malaikat Jibril. Napi pengendikan malaikat Jibril, Bapak? Ya Muhammad, ana Jibril, anta Rasulullah. Mun tinjot Nabi Muhammad. Kecungkar tengah malam Nabi Muhammad, Bapak. Anu iya aran ruen malaikat Jibril. Nggih. Akhirnya Nabi Muhammad demen teleq malaikat Jibril, muq rindu. Demen, kelebet bedait kaca malaikat Jibril. Telang malaikat Jibril 2-3 bulan, Bapak. Enggak mun harepang piran ya datang malik. 3-4 bulan datang malik malaikat Jibril. Ya Muhammad, ana Jibril anta Rasulullah. Tenjut malik Nabi. Malik kan datang. Nggih. Laguq lewat kembeq Nabi Muhammad tepedait kaca malaikat Jibril lewat ipi, lamun naq bedait gus demen naq temanikang jauq wahyu, muq langsung ngerepek malaikat Jibril, yaq palang Nabi Muhammad siq angkos malaikat Jibril. Karena malaikat Jibril niki, Bapak, satu-satunya makhluk Allah saq paling solah ketepiaq siq Allah Taala. Lamma khalaqallahu ta'ala li Jibrailu fi ahsani suratin. Dalam bentuk kejadian paling solah. Maling 3-4 bulan datang malaikat Jibril. Ya Muhammad, ana Jibril anta Rasulullah. Maling kecungkar Rasulullah. Napi manik Rasul, Ibu, eh Jibril, datang kembeq secara langsung. Dendeq datang lewat ipi, lelah laloq keberangan. Nah, saran dengan beripi, Bapak, misal pelinggih tiang mangkin nyekat napi niki bedarah, nggih. Kandoq pelecing manok, kandoq bebalung, sate ampet, nggih. Muq baruq miaq besuap, tedodok, tois, tois, tois. Berembe idap angen te, Bapak? Empoah, nggih. Kecewa idap, baruq tasuap, muq tedodok. Muq yaq malik tedem, ndeq ni dateng ipin no malik. Nah, kayak begitu juga Nabi Muhammad. Jibril, silaq kembeq dateng secara langsung, dendeq dateng lewat ipi, lelah laloq keberangan. Napi pengendikan malaikat Jibril, Ibu? Ya Muhammad, antih ke Muhammad. Pirak ya temanikang palek siq Allah Taala. Iya jaq iya kedoang dateng, laguq iya kantih perintah iliq Deside Allah Taala, antih ke Muhammad. Satu-satunya pekerjaan yang paling membosankan adalah ngantih. Nah, contoh baruq, sekatang kadatang, subhanallah, pira ratus kali panitia ngebel. Jage ndeq tao nyampeang ngetu. Anu tegegek ke kili muri, silaq, silaq. Nggih. Kembeq lamun pengajian tuan guru yaq telat dateng 15 menit, jaq tebilin toliq. Kesekatan dateng lasingan. Lamun kecimol jam 4 yaq dateng, jam 3 wantaq bederek nganti. Kenjaqan nganti jangke sejam lamun kecimol liwat. Lamun pengajian yaq tesampeang baruq telat setengah jam, wah tebilin toliq. Antih Muhammad. Paling membosankan niki pegawean nganti. Wah, tebaraq panitia baruq dateng perempatan. Bareh kan seberaq malik kena ngebel. Mbiat laiq mutan ndeq dateng ojok lokasi. Laguq saran nganti satu-satunya pekerjaan yang paling membosankan. Antih Muhammad. Ndeq bine maraq kanak bajang saq tesuruq nganti isiq berayen. Ndeq bine maraq kanak bajang saq nyeken kasmaran. Nggih. Besuq tesuruq nganti karing 3 taun. Napi unin, Ibu? Beloq belah leq ampenan, sekeq-sekeq ndeq naraq masih, eroq kedengah pemesenan, leman laeq tesuruq nganti. Beloq belah leq senggigi, pupaq eat nyeken bekembang, eroq ateng kangenang diriq sing keengat berayen dengan. Iye ni kanak bajang. Mun kepait nyelam nyelili, peraq dilah ndeq neman wayen. Muk bedait dalem ipi penoq tipah siq aiq mate. Kodong bali betembolaq, lendang bat pelumbuq mate. Tulung kaji ndeq yaq kena ican koat selumbuq ate. Akhirnya malaikat Jibril napi base, Bapak, "Eh Muhammad, lamun maq mele boyaq kejaq, boyaq keleq taoq saq sunyi, sepi, suci." No, base malaikat Jibril. Nggih? Anu sekat solet Al-Quran tepentun, Bapak, membutuhkan tenaga yang begitu banyak, pikiran yang begitu ruwet. Nabi Muhammad pire taun anti malaikat Jibril? 4 taun 8 bulan. No, kengoneq ngantih Nabi Muhammad. 4 taun 8, ni baru naraq 15 menit, wah lelah laluq ngantih. Subhanallah.